Soro, nchunga iga iga. Kei, inki okorageria buna omonto otarang'aini? Amang'ana nare mbwate naye, atangogete, okang'aina ng'a ngonkonyore ore saisi nengoro ime ombegete, ng'ai ngochie? Aye baba nyomenda, ndi omoriri twakwanete naye ogochaka kong'anka kong'aina? Ng'ai inki tokong'aina nanche naye? Kwebire ngwantebeti ndusie ndanywe amo nobosio na omoigwa oo gose na naki Kei, kiao, tata, oyo kira! gose namaene. Togotiga amang'ana ayio. Nkure ntebie abanto, okang'aina saisi nyigwete enyangi nerikire, egochia gokorwa. Ebinto ebi ogokwana tiga, Eh, tiga ebinto ebi na omoiseke ogokwana. oria ogoto igo toteti nkwane? Ira ng'ora. Toteti nkwane? Ira ng'ora. Eh, na omoiseke oria obwate obosio bobwate ebirukunyu, bono inche igo inche tindi kieni, akamochora, enyangi eywo ende ocancel, nkore ki? Nyiomwe. Gose tari onye tari igo ntebie abanto oboene. Ira, kwani papa nkonyuoma are? Ta bono otete gwekora ng'a tomanyeti naende naye naende naye omoiri oime. Kera ngotebi omanyete, inche omanyete na napuretie epati yane. Ogaplay Naende part binto yao, binto ebi bwas- okampromise ng'aki Bono nkonyiominde nomanyete na ng'a- pop. ah, kora tiga tokaga ng'a okongosa inche tindi monyabibe buna aye. Tindi Omonto gokogosa okorete lakini ebibe ng'ise buna aye. goteba igo omanyete osoro nabo okobwatwa. Nomanyete Nkobwatwa nabo ng'aki? okoirana echela buna riria kwaibete Tiga bono amaboko. ngotebie, ki ogokori, ebinto bierete nario onya gokwana naye. Eh gose ngokoinyoria buna ogochi koenda echela Tiga ngo naende. nyomenda, nomanyete ng'a inche na omonto omonene naende nsikire, ebinto ebi okonya gokwana, kwani abanto mbarenge ekero nkogotebia ooo moigwane na pop. Gose Bono- nagwantebeti notagete konyuoma, na Eh. omonto obwate babwate chibesa, Eh, bonsi ogantebi bare abakristo onye onye bakogenda ki ekanisa. eh onye kindete konyuoma nere ogantebi, mbagwancha monto obwate enda, okenda okandigeria emesunyanto gose nkorwara aria, ogantebi ndusie enda, saizi Tiga kwanukire. tiga ngotebie aye nyomenda, goika otware obong'aini, ebinto biakorirwe buya bokebisi, mbiri gocha koretwa gokwanwa ase Inche abanto. goika ntebie Tiga abanto rende ase ngotebie. eng'encho, nakonyora nanchire pop naende tingwancha nyuome moisiko oria. Bono pop ng'a omanyete ng'a nkwamwanchete, gose ogokira Gose nkobange ngotebie. gose naye kwamanyete, naende naye omanyete ng'a ki ntwaruseti enda yane. Naende akaratiga, egento ekemo ntagete orantebie onye gotete ngokonye. Egento eki tori kogekwanera, togekwana ande onsi. Korwa rero tingokuamini pi, nkwang'ainete saizi pop ngokora enyangi, naende omwana one agakwa, anga saizi bono niga nkabwate omokwerende oria, oria tata arigete. Bono inki otamotiga gose pop pop gose nero nagwanchete mwanchaine. Eh gose Inche gose ntwanchaine. inche gose nagotebeti ng'aki, Ngwantebeti notagete omomura babwate chibesa naende batoregete nkagotebi pope oyo taibo? Eh. Mo- Nkabatiga mogambe nere. Naende Ebinto inche kende mwamwete nkwatebete. gokora. Yaya gose naye naende riria gwantebete akong'ancha kinde morito. Ah, ah, naye gwachiete okagamba nere okamochaka komotogeria ng'a Yaya nore gose morito. ore bono igo ninde otete konduka saizi. Inki kware gochia komotogeria aye ng'a nore morito? Gose naye kwamotebeti. Yaya inche tinche motebeti. Naye Nkware gokana. kwamotebeti ogantebi naende aise koma aise komanya ng'a namaene okomotebia namang'ana ya abanto arenge obokora. Ogantebi twende ndusi nari tamanya. Bono nyomenda. Bono nyomenda agoteba ekeene pi gaki, engaki eye tari gogokonya narenge, tari gokonya narenge, nonya naye nkwaroche buya ngogokonya narenge. Bokonyi bwao mbori ande ontindegete bu saizi. Tiga ngotebie iga aye baba nyomenda, omanyete inche ti mang'ana bobu tari abange bare ense eye. Inche mbobu ntete, Ah. bweka iga. Naye kwaba Nere konyora kwaba practical. enkoro yane yachorire. Enkoro yachorire kwamwamanyorete nonya ne chiwiki ibere. Bono bose bose konyora namwanchire, oko gose okorora omonto ritang'ani kwamwancha. Bono, Ogwancha omonto twara- kora okoira iga. omwaka. Kora iga, inche ase amang'ana aria abete, inche mabo maboko ane inche tabwati manyinga. Naende bono egento ogokora, inche Ya, nkware gokana ekebe aye ekio bono. naye orikeire, naye naye gwachete okang'a advice. Bono onye kindikeire rende, ngento okonyara kogetinyia, togotiga amang'ana ayio arero, Inche yaya nachire bono takwera, ndikerwe. takwera goika ogende okore oko enyangi eria etenene enywe buna po. Ah. Lakini takonywa omosike oria pi. Naye kabe practical etambauti eye, bono ochie konywa papa omonto barigete baye mpaka chiombe nchiairwe sobo. Yaya, chiombe echi chirachi chiirane, ase eng'encho rirorio ninche bono ong'iranerie omwana one. Kigokori. Ase eng'encho ogwantebia tindusi, nyom na pop. Inche Pop nagotebeti. onyomire, bono inche ngai ng'ai ngochi. Omanyete gwatagete pop mono naye. Gose ase eng'encho namwanchete. Bono bono onye yasinyire, bono ng'a otagete nabo enga bono nki bono togwancha torigie omonto omong'ao Inche naende chinyama yaya, echi. tingwancha pi. Enyangi ende etenene, rirorio nabo nabo nda nabo ndanche ngotegere Sawa lakini bono enyangi onye eye tegotenena naende ndibatebete ndibagotebi inche tinchi tinana kogenda nonya ekerageri tinchieti. Gose bosa aye nomoira ng'aki bono oko okong'ea gwekori ng'a tomanyeti. Inche Bachete amang'ana bagacha. aywo ndoche nanyigwerete, timanyeti nacha gokoboria Gose ontebie gose namaene. kwaborire buya, inki ntana gochiera bono nonya na emerogo eria ye chinyangi. Nachete ngaria rahisi kwanza mbuya otachiete konywa omusa obopopo. Inki naende? Abanto baria mbari baya. Mbari banya naende Abanto bari bakwenda ekanisa? kanisa chipretender baria. Igwete Inki? mwa- mwabo omanyete mbono nachete komanya, abanto baria mbari buya, baria banto baria mbari baya, nyomenda kwanza otakire otebi Nyasaye Inche mbuya yaya mono. tingwa tari banto bamwabo nkwancha, inche mpopu ng'anchete twende togore oboremo nongochi gose atambe pi, toruga iga ting'emenya sobo. Nkorora ore enchera popu banchaine na ng'ina, nkorora ore buna banchaine na ng'ina. Bono omonto okwancha ng'i gwancha ng'ina mbobe? Riria naro ogotigerwa enderi, nabo otagete ochie ochie onywe omo omo omonto omorogi. Inche bono gose bado nabo tokoba abarogi bonsi gaicha twanchaine. Gaki. Yaani igo tokumereti omonto ba- ba- Yaya. okobogoria ebitondo, Mpenzi. ochia koborigwa ebitondo. Bono ning'imoke iga inche ang'anchete popo omanyete. Tondo birobio mbikongosa gose Aya bi. ata bono, aye kwanza otakeire otebi Nyasaye ng'a ne echance akoete, akarusia egento eke Na bono- basore. bono Naende kwa- bono igo kwansa buna ore Obwo buya ore, nobokora osoro. tiga nko advise, omanyete ngogotebia ekeene. Advice chiago Rigereria. tintagete korwa saizi, Aye, bono advice. tintageti. Karatiga, bono rirorio ndasoka siko ntebe aye na omonto orusetie oborito. Gose naye kwante, gose naye kwangeng'era. Tari aye gwanteba Inche tindosi. omanyete nabo abanto bakwoga, naende ng'etete amang'ana atuko amatuko abere Tokonyara atato, pi, estori tokonyara eyio ere. pi. Togotimoka mpaka ase omong'ina oria ase kwang'irete osoro, ntebie ntebie abanto. Amang'ana ayio. Aye osoro, naki bono rende? Naki bono Kei naki bono ase kei? Mbuya. Kei, Naki aka ogoteba? nako akaiseke karia kwarusia oborito. Ma, ma bono. Nako aka? Ma ekero gose ogoteba ng'a nintwe tweka tomanyete. Aye tiga gokumia tari ng'a tari ng'a nintwe boka omanyete, tari banto bange bamaete ninche nere, tari na banto bainge na omonyagitari gete nachiete gosika advice gochia maata nang'o bono ore. Mbari bange ntori bange ntogoetania Aye, batano nki? iga. Amang'ana ayio mogwakani na- na- nanyomete ng'a imoruseti. Gaki kwaibire Togwakani, nantebete. gose ore togwakani, Aye, aye, Ah, ah, mpaka riria okwebwa. okurete gochia maate aria ng'a togwakani, gose ore nkure, Omanyete? nkure, Tiga nkure ntebie tata, ekenyoro. tiga ngotebi. Ah, ah, bono omanyete. Bono gose kora iga, amang'ana aino aye tigogokorekana, naende tintagete tichake konya gokwamireria ebinto bitaiyo, naende nimanyete nagochengete estory eyio ekaera. Bono egento ogokora, omwana oyo gose egento ekio tiga tokenache iga, inche nyomenda inche kwanza nare komotebia ng'a bono iga are rigori bobe ekero atabwatiiii oborito, ore rigori bobe, Yaya, notakonde kere mbwate bwensi. kere nare gotwara mpaka omwana oyo rigori erio are komenta, chiombe chimentwe. Nekeene, omonto Ah, nare omanyete egento egento eke kere rahisi endugu omanyete ekero ogochia gwakwana ebinto binde ekero ogontebia ebinto buna ebi, naye kwarainyora rende ng'a moiseke oyo bado ne ritunda rigiya korende, bono gaki tingonyara gokwana maange ekero ochiete ogakwana Nimanyete ebinto gwacha nomotagete. kwanyorete ah inche. Nimanyete nomotagete. Ningotagete? Timeti timeti aye mokabange Bono, naye nosoro bono, naende, ah, ah, origereria nanye oyo- Nare komotebia, nare nanye okorora komotebia mbono ndoche. nkoroche. Mbuya mono, ochi ochi gwankonya torochi. Bono omanyete oyo omorigereria buya buya, oyo nabwate efuture kobua nonya mpopo. Yaya inche Oyo mpopo buna ntete akoenda amang'ana amang'ana ya abanto bande tinteti, kingotwara oyo naende moche motebe Gochia ekenyoro ng'a nasinyire. oyo gochia amaete ekeene igoro yago, naende nkorosia are chigari ocha okorosia gose ogosibia, ogosibia naende oche oreta chibesa nyomba. Bob oria na omonto ba baroki. Anyway, natagete gotenena mono, bono ediri eria yaito y'amatoke naki? Aye kora iga, egento eki egento eki gwakwana, gaki, ase ogwancha kwao, tiga kerabe igo ntosarerie omwana oyo erieta. Inche tari inche nkumereti, tari inche ng'ekumereti, tari tosarerie omwana oyo erieta. Omonto orusetie oborito tiga ngokanie tokonywa omopi. Naende omonto arache korora ng'a togochia Bono koibora. ng'aki ndakuamini ng'a ogantebia, nintwe tweka babere tomaete, mpaka oyo ng'ai aye gochia komanya. Oyo gose nere rende nere. Ah, ninche chief adviser yaye, bono bono ngochi tore twakwana ebinto Igo naye ebinge. kwamong'ainete okamoa oboriri, agankoba amato aria ngachia korusigwa, Inche inche ngachia mong'aine, gotengwa. mong'aine gaki nakong'ainete, ng'o ochageti Aya. gose naye? Inamo natagete komanya ase nkorusia emete eria, Inche nkong'aina. nere oo ong'orogetie omong'ina oyo. Gose ore otairaneti popu, mh? Tigana na Gokura. popu bana. Nachi tiga nenda gochia. Nyamenda, nyamenda. Aye igo naki ediri nere eng'ao eria amatoke naki iga agatenga karia akamogondo karia ng'a natoke Karatigana na gochia amatoke tata, bono naye okominyoka gocha goko naende ebinto nagotebeti Narenge sure nooro. nere naki nare koboria gose nere Bono bono kwarenge sure okay. nere okoboria oka maisha Narenge marore. sure inche nataka koboria Ah, tori gokora buya bana. Ah ah karatiga aywo. Tori gokora buya Amatoke bono, aria, nare okomboria amatoke koroche ebinto Omanyete biaye ne nabo bire endagera asambe. ne ebinto bire tofauti ne endagera. Ah. Kwenda tore ediri. Amatoke tokwenda ooh. Aye kora iga, ntengere tiga nsoe mogondo, torore naki korwa Kwanyorire abwo rinde omotecha? ngokwana tore tokonya Kwanyorire omotecha? gose aye tong'egeneti, kwebire? Aria kwai kwa Toko. aria kwanachete aro anyore kwanyonire? Bono okay, ntokwane igoro ya chibesa nimanyete nachio Sawa. otaete koboria ase bono Ase tiga eng'encho ndarache inche tari kwansa ekiagera besa echi aye bono, to- to- tokore barter trade. Aye Ngitoka. chisiri echi chiarende. Chikwana koigwa ase ngokoumera nkobori gose nere oria koiberete amatoke. Yaya nkonya kobori. Genda bono oibe, genda aenderere koiba inche nakorendera chisiri aye gwacha kombori para igoro ng'a oyo nere oria kwarusetie oborimo. Tiga tiga rende igo naki, igo bono ki Genda ngoikire inche tintageti neriane. besa. Neriane. Genda, buna okoba igoro omonwa ore Tontengera rende omanye mbwatu ng'a nari nsibu tinchi gokwana. Genda aye, Igo genda aye. renda bono, kararende abwate. Aye, amatoke timanyeti kende naye borito obo tomanyeti kende gionsi. Inche nimanyete kende. Sawa. Mekono bosa. Tokwebwatia ebinto bitaiyo.